Ձեր բոլորը կ'ողջունեմ, Աստուծոյ հոգին մեր վրայ ըլլայ։ Ուրեմն, անցեալ մեր ժողովին խօսեցանք Աստուծոյ մասին, ինչպէս Արարիչ է եւ ինչպէս կրնանք հասնիլ իրեն։ Եւ մեր վերջին խօսքը եղած էր, ի՞նչ եղած էր։ Յիշո՞ղ է։ Մեղքի մասին, չէ՞։ Մեղքը, որ մեզի կը բաժնէ Աստուծմէ, բայց նաեւ այլեւս Աստուծոյ մի կողմէն ալ հաճելի է մեղքը, քանի որ գոյութեան կը հանդուրժէ։ Ուրեմն, պէտք է խօսինք մենք մի քիչ յարաբերութիւններու մասին։ Թերեւս մարդկային յարաբերութիւններու մասին խօսինք, Աստուծոյ հետ մեր յարաբերութեան որոշ գաղտնիքները կրնանք լուծել։ Երբ որ երկու մտերիմներ չեն խօսիր իրարու հետ, ի՞նչ ըսել անիկա։ Խնդիր մը կայ, չէ՞։ Ուրեմն հոգեբան մը եւ ընկերը կը նստին պարտէզում նստարանը եւ դիմացն ալ կին եւ մարդ կը նստին։ Ընկերոջ հոգեբանին կ'ըսէ, որ նայէ, կ'ըսէ, սա կինը եւ մարդը կէս ժամ քով քովի կը նստին եւ բառ մը չեն ասած։ Ի՞նչ է պատճառը։ Կ'ըսէ, որ կամ կատարեալ օտար են, կամ ալ 10 տարուայ ամուսնացեալ։ Ուրեմն, խնդիրներ, երբ որ մարդկային յարաբերութիւններու մէջ գոյութիւն ունին, նոյնպէս նաեւ խնդիրներ կան Աստուծոյ եւ մեր միջեւ։ Բայց բոլոր անձնական խնդիրներու մէջ բան մը կայ, որ հոնտեղէն կը սկսի բոլոր խնդիրները։ Յարաբերութիւններու մէջ բոլոր խնդիրները հոնտեղից կը սկսի։ Ո՞ւրտեղ կը սկսի։ Ես, չէ՞։ Ես։ Ինչո՞ւ հոնտեղէն կը սկսի։ Ինչո՞ւ ես-էն կը սկսի բոլոր խնդիրները մարդկային յարաբերութիւններու մէջ։ Որովհետեւ այդ ես-ը կեդրոնն է տիեզերքին։ Մեր դուրս նայելու, ուրիշներու հետ շփուելու կեդրոնն է։ Նոյնիսկ մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ ճշդողը ի՞նչ է, այդ ես-ն է։ Հետեւաբար, երբ որ ես-երը ընդբախում կ'ունենան, յարաբերութիւնները խնդիր կ'ունենան։ Եթէ այդ ես-երը քով քովի գան համերաշխութեամբ, այդ յարաբերութիւնը կ'ընթանայ։ Ուրեմն, հարցումը ես եթէ ուղղեմ կրկին, Աստուած, որ ստեղծեր է մեզի իր նմանութեամբ եւ ուզեր է, որպէս ընտանիք լինենք մենք, ուրեմն ի՞նչ խնդիր պատահեր է Աստուծոյ եւ մեր միջեւ, որ յարաբերութիւնը խզուեր է։ Հիմա Աստուած իմ կ'ըսեմ, անիկա պատասխան չի տար ինձ։ Չորեքշաբթի քարոզներուն պատմեցի, այսինքն մեր հոնտեղի գիւղերէն, Անատոլիի այդ Սինոփի, կը պատմէին Անդրանիկի մասին։ Ուրեմն այս Անդրանիկը ինչ որ ընէ, ով Տէր Աստուած իմ կ'ըսէ։ Ինչ որ կ'ընէ, ով Տէր Աստուած իմ կ'ըսէ։ Եւ ամէն մարդ կը լսէ ասիկա, մարդը ամբողջ կեանքը այդպէս էր։ Օր մը սրճարան կը մտնէ եւ կ'ըսէ, որ ով Տէր Աստուած իմ, յետոյ կը կենայ, ով Տէր Աստուած իմ կ'ըսէ, 70 տարի ես քեզի ով Տէր Աստուած իմ ըսի, դու մէկ անգամ ով Անդրանիկ, ի՞նչ կ'ընես չըսաւ։ Եւ անկէ յետոյ երբեք չեն լսեր այդ մարդուն բերնէն ով Տէր Աստուած իմ բառը։ Ուրեմն, խնդիր է, բայց չէ՞, մենք ալ հաւատացեալ ենք, ձեզմէ ոմանք հին հաւատացեալ են, ոմանք նոր հաւատացեալ են։ Շարունակ կ'ըսէք ով Տէր Աստուած իմ, բայց լսե՞ր էք ձեզի Աստուած ըսէ, որ դուն ես իմ սիրելի որդիս, քեզմէ կը հաւնիմ, լսե՞ր էք։ Չէ։ Ես ալ չեմ լսեր։ Չենք լսեր, բայց այդպէս մենք մեզի կը խաբենք։ Ուրեմն, երբ որ չենք լսեր, ի՞նչպէս կ'իմանանք մենք, որ իրապէս լսում է Աստուած մեզի, մենք լսում ենք Աստուած։ Ուրեմն, պէտք է նախ եւ առաջ պիտի խոստովանենք, որ մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ ի՞նչ եղեր է, խզուեր է։ Չենք ըսեր, որ այդ յարաբերութիւնը փրթեր է, բայց ի՞նչ եղել է, խզուեր է։ Այսինքն, հեռուստացոյց մը ունենք մենք, թերեւս կը կոխես, ձայն կու գայ, բայց տեսութիւն չկայ։ Թերեւս տեսութիւն կայ, բայց ձայն չկայ։ Եւ կամ ոչ ձայն կայ, ոչ տեսութիւն կայ, ճզզ բաներ կան, կ'ելլեն, բայց կատարեալ չէ։ Հետեւաբար այդ կատարեալ կրնայ ըլլալ։ Ի՞նչ մակարդակով կատարեալ կրնայ ըլլալ, անցեալ անգամ ի՞նչ ըսինք մենք, ինչպէս պէտք է ըլլայ կատարեալ յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ, Աստուած ինչպէս նախատեսեց այդ յարաբերութիւնը։ Ինչպէս է։ Կատարեալ յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ ինչպէս է։ Անձնական յարաբերութիւն։ Ինչպէս որ ես ձեզի հետ կը խօսիմ, Աստուած այդպէս կարգադրեց, բայց այդ վիճակի մէջ չէ։ Աւելի ցած մակարդակներու է մեր յարաբերութիւնը։ Սխալ կ'ըլլայ հարկաւ թէ չըսել, որ Աստուծոյ հետ յարաբերութիւն չունինք մենք երբեք, յատկապէս քրիստոնեաներս, բայց այդ կատարեալ վիճակին մէջ չէ։ Կատարեալ վիճակի մէջ եղած մարդիկներ կան, անոնց ալ իրականութեան մէջ կատարեալ չէ։ Այսինքն, մարգարէները, առաքեալները, անոնց ալ կատարեալ չէր։ Անոնցմէ ալ աւելի կատարեալ վիճակ կար, բայց իրենց մակարդակն ալ կատարեալ մակարդակ չէ։ Ի՞նչ ուրեմն փոխուած է, ի՞նչ պատահած է եւ ինչպէս կարելի է այդ յարաբերութիւնը զարգացնել մինչեւ իր կատարելութեան։ Տէր Յիսուս կ'ըսէ, որ կատարեալ եղէք, ինչպէս որ ձեր երկնաւոր Հայրը կատարեալ է։ Ուրեմն մակարդակ մը կայ, որ մենք կրնանք հետզհետէ աւելի զարգացող յարաբերութեան մէջ մտնել Աստուծոյ եւ ինչու չէ, երբեմն ան ըսէ մեզի, մենք լսենք, մենք ըսենք, ան պատասխանէ, կը լինի։ Ինչու համար չի լինիր, որովհետեւ եսերի բախում կայ։ Իմ եսս եւ Աստուծոյ եսին, ձեր եսին եւ Աստուծոյ եսին հետ ի՞նչ կայ, խնդիր կայ։ Քով քովի կը նստինք, բայց չենք խօսիր։ Քով քովի կը նստինք, բայց մեր կռնակները դարձեր ենք, ուրիշ ուղղութիւններուն նայում ենք, հա՞։ Կը սիրենք իրար, բայց բան մը կայ հոն։ Ինչպէս որ երբեմն ձեր տան մէջ ձեր եղբօր հետ, քրոջ հետ կ'ապրիք, ձեր ծնողներու հետ կ'ապրիք նման յարաբերութիւնները, որովհետեւ հոն եսի խնդիր մը կայ։ Ուրեմն, եթէ մենք Ադամ եւ Եւայի պատմութեան չդիմենք եւ մեղքը հասկնալ ուզենք, մեղքի էութիւնը իմ եսս Աստուծոյ եսին դիմաց դնելն է եւ պնդել է, որ իմ եսս առաջ կու գայ, քան քու եսդ։ Իմ կամքս առաջ կու գայ, քան քու կամքդ։ Այս մեղքի էութիւնն է։ Այս է մեղքը։ Հիմա, ինչպէս պիտի փրկուինք ասկէ։ Մեզի պատմութիւն մը, հեքիաթ մը կը պատմէին, թերեւս Էզոպի պատմութիւնն է, չեմ գիտեր։ Երկու այծերը կը հանդիպին կոճղի վրայ, գետին վրայ։ Միայն մէկը կրնայ անցնիլ։ Ուրեմն ի՞նչ կ'ըսեն։ Նախ եւ առաջ ես պիտի անցնիմ, չէ՞, կ'ըսէ, ես աւելի զօրաւոր եմ, դուն պիտի քաշուիս, ես պիտի անցնիմ։ Եւ կը սկսին ի՞նչ ըլլալու, կռուելու, եւ երկուքը միասին ի՞նչ կ'ըլլան, ջուրը կը գնան եւ կը խեղդուին։ Հիմա, երբ որ մեր եսը եւ Աստուծոյ եսը կը սկսին խնդիր ունենալու, եւ մենք ըսենք, որ Աստուծոյ քաշուէ հոնտեղէն, ես պիտի անցնիմ նախ եւ առաջ։ Աստուած ալ կ'ըսէ, որ չի լինիր այդպիսի բան մը։ Ուրեմն ծովի մէջ գիշերը նաւապետը կը նայի, դիմացէն լոյս մը կը մօտենայ, ուրիշ նաւ մը, եւ բարձրախօսով կը պոռայ, կ'ըսէ որ, կ'ըսէ, հինգ աստիճան աջ քաշուէ։ Հոնտեղէն պատասխան կու գայ, կ'ըսէ որ դուն հինգ աստիճան ձախ քաշուէ։ Ինծի նայէ, կ'ըսէ հոնտեղ, ասիկա մարտանաւ է։ Շատ գէշ կ'ըլլայ եթէ զարնուինք։ Միւսը կ'ըսէ որ ասիկա փարոս է ժայռերու վրայ հիմնուած։ Դուն պէտք է ձախ քաշուիս։ Հիմա թերեւս օրինակը այդպէս է։ Աստուած կ'ըսէ որ մեզի սխալ ես, պէտք է ձախ քաշուիս։ Մենք կ'ըսենք որ ես զօրաւոր մարդ եմ, ես խելացի մարդ եմ, ես աշխարհին մէկ անգամ կու գամ, հաճոյքներ ունիմ վայելելիք, դուն քաշուէ, դուն յարմարէ, դուն աներեւոյթ դարձիր, որպէսզի ես փրցնեմ պտուղը եւ ուտեմ։ Յետոյ կը հարթեմ քեզի այդ խնդիրը, ես կ'ապաշխարեմ, բաներ մը կ'ընեմ եւ այլն, բայց պէտք է իմ եսս կատարուի։ Եւ Աստուած կ'ըսէ որ քու եսդ կրնաս կատարել, բայց այն ատեն մեր յարաբերութիւնը կը խզուի։ Մենք չենք կրնար միասին աշխատիլ։ Երկրորդը, ես ստեղծեր եմ տիեզերք մը, որ եթէ իմ կամքիս համաձայն չապրիս, այդ տիեզերքը քեզի կը մեռցնէ։ Որովհետեւ անիկա մեծ անիւներ ունի, բնութեան օրէնքները, աստուածային, երկնային օրէնքները, եւ դուն եթէ անոնց մէջ կ'ուզես աւազ ըլլալ, եթէ քար ըլլալ, դիմադրել, անիկա քեզի կ'աղայ։ Ջարդը փշուր կ'ըլլայ, կը մեռնիս։ Եթէ իմ տիեզերքիս մէջ երջանիկ ըլլալ կ'ուզես, ապրիլ կ'ուզես, ստիպուած ես հնազանդիլ իմ ցուցմունքներուս, օրէնքներուս, ճամբաներուս, հրամաններուս։ Եթէ չես հնազանդիր, այն ատեն պիտի գտնես ինծի եւ իմ տիեզերքիս քեզի հակառակ։ Ուրեմն, նայեցէք, առանց Ադամ եւ Եւային դիմելու մենք մեղքը հասկցանք թէ ինչ է։ Լուծումը ի՞նչ է, կրկին, ասոր, առանց Յիսուսին դիմելու կրկին, այդ բոլորին պիտի գանք մենք հարկաւ, բայց որպէսզի կարողանանք մենք Ադամ եւ Եւայի լաւ հասկնալ եւ Յիսուս Քրիստոսը լաւ հասկնալ։ Լուծումը ի՞նչ է այս մեղքին այն ատեն։ Բայց ի՞նչպէս, չենք հնազանդիր։ Բան մը կայ մեր մէջը, որ չի հնազանդիր, կամ Աստուծոյ փափաքած այդ հնազանդութիւնը ցոյց չի տար։ Այսօր ցոյց կու տայ, վաղը ցոյց չի տար։ Այս ժամուն ցոյց կու տայ, մէկ ժամին յետոյ կ'ապստամբէ։ Ի՞նչ է լուծումը այդ։ Եսը կը խոնարհեցնես, բայց յետոյ կրկին գլուխ կը ցցնէ։ Չէ՞։ Հեմդէ եւ ինչպէս, զսպանակի պէս, որքան այդպէս, եթէ ուզէք, փորձեցէք, մէկ շաբաթ առանց մեղքի ապրեցէք, միւս շաբաթ ձեր մէջ մեծ այդպէս մեղք գործելու փափաքը կայ։ Աստուծոյ կամքը, կամքը փորձել։ Աղօթել։ Ամենէն առաջ, սիրելիներ, պէտք է հասկնանք, որ մեր եսը սխալ արարած մըն է, վիժում մըն է։ Հա՞։ Մեր եսը գոյութիւն ունենալու իրաւունք չունի, որովհետեւ անիկա ճշմարիտ մեր եսի վրայ բուծած փարազիտ մըն է։ Ճշմարիտ էակ չէ անիկա։ Խաբուած, տգեղ եւ տգէտ գործ մըն է։ Մեզի կը պատկանի, բայց անիկա մենք չենք, բայց նոյնացուցեր ենք մենք մեզ անոր հետ։ Եւ անիկա չի բուժուիր։ Անիկա մարդ չի լինիր։ Բայց մենք միշտ կ'ուզենք փրկել անիկա։ Նոյնիսկ դարմանել, մաքիաժ ընել, այսինքն, ինչպէս որ մէկը կը մեռնի, դագաղի մէջ կը դնեն, այնքան իր վրայ կ'աշխատին, որ կը նայիս, որ մարդը կարծես պիտի արթննայ եւ ձեր վիզին պիտի փաթթէ, այնքան կենդանի է, բայց մեռած է։ Ուրեմն, մեր եսը պէտք է մենք մեռցնենք, պէտք է այդ եսը մենք զոհենք, որպէսզի ճշմարիտ մեր եսը դուրս գայ։ Ուրեմն նայեցէք, Տէր Յիսուս անոր համար ցոյց կու տայ այդ ճամբան Գեթսեմանիի մէջ։ Ի՞նչ կ'ըսէ։ Այս բաժակը ինձմէ թող անցնի, բայց իմ կամքս չէ, այլ քու կամքդ թող լինի։ Կ'ըսէ անիկա, մենք ամէն օր կ'ըսենք այս խօսքը։ Բայց ըսելէ յետոյ ի՞նչ կ'ընեն Յիսուսին եսը, Յիսուսին եսը կը կոտրեն։ Հա՞։ Ոչ մէկ պատիւ չի մնար Յիսուսի վրայ։ Հա՞։ Կը թքեն, կը հայհոյեն, ինչ որ կ'ուզեն կ'ընեն։ Կը մտրակեն, մարմինը կը ծակեն, կը կատակեն եւ յետոյ կը մեռցնեն։ Ուրեմն Յիսուսի պատասխանը, աղօթքի պատասխանը կ'իրականանայ. «Իմ կամքս չէ, այլ քու կամքդ ըլլայ»։ Եւ Աստուած ի՞նչ կ'ըսէ. այդ եսը պիտի մեռնի։ Պիտի մեռնի։ Անասնական այդ եսը պիտի խաչուի։ Միայն այս գաղափարին շուրջ մենք կը հասկնանք Պօղոս առաքեալի աստուածաբանութիւնը խաչին ուղղեալ, որ կ'ըսէ. «Ես չեմ ապրիր, այլեւս Քրիստոս իմ մէջս կ'ապրի»։ Այս աշխարհի ամբողջութիւնը Քրիստոսի հետ, ամբողջ գեղեցկութիւնը Քրիստոսի խաչի վրայ արդէն գամուած է։ Ուրեմն, սիրելիներ, միայն անկէ յետոյ Յիսուս ի՞նչ կ'ըլլայ, յարութիւն կ'առնէ։ Ուրեմն, իսկ Յիսուսի աշակերտները, որ մեզի կը ներկայացնեն անոնք, մեզի կը ներկայացնեն, մեզի պէս ի՞նչ կ'ընեն, կ'աղօթեն, խօսք կը լսեն, Աստուծոյ համար կ'աշխատին, բայց երբ որ տեղը գայ կ'ուրանան Յիսուսը, երբեմն կը դաւաճանին, յետոյ կը զղջան, յետոյ կրկին այդպէս, յետոյ կրկին այնպէս։ Ուրեմն, պէտք է մենք սա կէտը լաւ հասկնանք։ Մինչեւ որ այդ սխալ եսը չխաչուի, մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ երբեք կատարեալ պիտի չլինի։ Միշտ կէս կտոր պիտի ըլլայ։ Եւ մինչեւ որ Աստուած մեռցնէ այդ եսը, չէ՞, բնական կերպով մեռցնէ, յետոյ մարմինն ալ դագաղի մէջ դրուի, յետոյ մենք այսպէս օդի մէջ մնանք եւ նայինք մեր բոլոր այդ յամառութիւններուն, որ հնազանդիլ չէինք ուզեր Աստուծոյ, այդ եսի համար, եւ պիտի սկսինք խնդալու։ Պիտի ըսենք, որ այս է եղեր, որ այսքան դիմադրեր ենք Աստուծոյ, ասոնք են եղեր, որ Աստուծոյ կամքը չէինք կատարեր, ստվերներու համար։ Անոր համար թերեւս բոլոր կմախքները, գանկերը այսպէս կը խնդան, չէ՞։ Այսպէս է, հա։ Չեն կրցած հասկնալ կեանքի ընթացքին, բայց հիմա կը հասկնան, թէ ինչ է եղեր կեանքը։ Անոր համար կարծեմ Վենետիկի մէջ վանք մը կայ, հոնտէ մեռած բոլոր միաբաններուն, վանականներուն ոսկորները կը պահեն։ Այսպէս սրահ մը կայ, տեղ մը գանկերը, միւս տեղը ոսկորները դրուած են, շարուած են, այսինքն կը թաղեն արկաւթէ, 7 տարի յետոյ արդէն այդպէս կմախք կ'ըլլայ եւ կը շարեն։ Եւ ապրող միաբանները պէտք է ինչ ըլլան, օրը ժամ մը պէտք է իջնան այդ սրահին, ինչպէս որ այսպէս նստին եւ դիտեն այն գանկերուն, որ կը ժպտան, եւ հասկնան, ուրիշ տեսակ հասկնան։ Կեանքը ուրիշ տեսակ կ'ուզեն։ Ուրեմն, մենք մեր եսը, այդ սխալ եսը պիտի կորսնցնենք, երբ մահուան, մեր մահուան օրը։ Բայց կայ ճամբայ մը, որ եթէ մենք յաջողինք մեր ապրած ժամանակին մեռցնել այդ եսը, խաչել Քրիստոսի հետ միասին, այն ատեն մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ անհամեմատօրէն պիտի զարգանայ։ Ուրեմն, մեր կեանքի իրականութեան մէջ բոլոր այն անկիւնները, որ խաչը մենք կը կիրարկենք, անկէ յետոյ միշտ ի՞նչ կու գայ, փառաւորում կու գայ։ Տարբեր տեսակի վերացում կու գայ։ Ուրեմն ասիկա մեզի համար է այս դասը։ Մենք որ հաւատացել ենք, արդէն գիտենք ինչ է, Քրիստոսը մեզի համար ինչ ըրեր է եւ այլն։ Բայց պէտք է հասկնանք, որ մեր առօրեայ կեանքին մէջ Աստուծոյ դիմադրած մեր բոլոր անկիւնները Աստուծոյ հետ յարաբերութիւնը կը թխմեն։ Եթէ այս կեանքում կարողանանք անոնց մեռցնել, խաչել, այն ատեն լոյս կու գայ հոն տեղերէն մեզ, եւ մենք կը լուսաւորուինք։ Եթէ ցորենի հատիկը հողին մէջ չիյնայ, առանձին կը մնայ, բայց եթէ մեռնի, շատ արդիւնք կու տայ։ Մենք ասիկա միշտ ննջեցեալներու գլուխը կը կարդանք եւ կարծեմ, որ ննջեցեալներու համար կ'ըսէ Յիսուս այս խօսքերը։ Բայց ննջեցեալներու համար չ'ըսեր։ Ասիկա կ'ըսէ ապրողներու համար։ Եթէ դուք չմեռնիք, այն կէտին որ չէք մեռնիր, հոնտեղէն չի կրնար նոր կեանք դուրս գալ, որովհետեւ դուք արգելում էք Աստուած, որ ձեր մէջը աշխատի։ Շատ լաւ, մեզի այսքան թանկագին երեւացող եսէն փրկուինք, բայց ի՞նչ պիտի մնայ։ Ի՞նչ պիտի մնայ, եթէ որ այսքան առաւօտուն կ'արթննամ, ամբողջ օրը կը զբաղիմ այս եսով, հա՞։ Ամենէն շատ մարդուն օգտագործած բառը ի՞նչն է։ Եսն է։ Եթէ պարապ մնաք, հոստէ թուղթ եւ գրիչ ըլլայ, ի՞նչ կը գրէք հոն։ Ձեր անունը եւ ստորագրութիւնը, չէ՞։ Ձեր ձանձրութեան փրկուելու համար։ Այսքան թանկագին, այսքան գեղեցիկ, այսքան գրաւիչ բանէն փրկուիմ ես, մեռնի այս բանը, ի՞նչ կը մնայ ետք։ Խաչը։ Խաչը կը մնայ։ Ուրեմն, սիրելիներ, ինչ որ կը մնայ, իրականութեան մէջ, ինչ որ մենք աշխարհ բերինք։ Ի՞նչ բերինք մենք աշխարհ։ Մանուկ մը ծնաւ, մէկօրեայ է։ Ունի՞ ես։ Ես ունի՞։ Հարկաւ ունի։ Հարկաւ ունի։ Բայց այդ մանկան եսը ինչպիսի ես մըն է։ Մաքուր է, չէ՞։ Ջինջ է։ Ոչ անուն ունի, ոչ տիտղոս ունի, ոչ դիրք ունի, բան մըն ալ չունի։ Թերեւս իր ծնողները տակաւին կը մտածեն, թէ ինչ անուն պիտի դնեն։ Մաքուր է։ Եւ մենք չենք գիտեր այդ։ Այդ ադամանդ մըն է, անտաշ։ Մենք կու գանք այդ եսով, յետոյ մեր ծնողները իրենք կը կարծեն, թէ բարիք կ'ընեն մեզի, կը սկսին արդէն գործելու անոր վրայ։ Կը գործէ, կու գայ մէկը կտոր կը հագցնէ, միւսը կու գայ արծաթ կը դնէ, միւսը կու գայ ոսկի կը դնէ, միւսը կու գայ դուն այսպէս ես կ'ըսէ, միւսը կ'ըսէ դուն այդպէս ես կ'ըսէ, միւսը կ'ըսէ դուն կարճահասակ ես, միւսը կ'ըսէ որ շատ գեղեցիկ ես, եւ կամաց-կամաց այդ ադամանդին վրայ ի՞նչ կը կազմուի։ Ես մը։ Ես մը կը կազմուի, որ Աստուած կը նայի, քիթը կը բռնէ, գարշելի է։ Իսկ մենք հայելիին կը նայինք, կը հիանանք։ Անոր համար Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ, դուք չէք կրնար մտնել Աստուծոյ արքայութեան, եթէ չէք դառնար եւ այս մանուկներու պէս չէք լինիր։ Որովհետեւ այդ ինչ որ դուք կ'ուզէք մտցնել Աստուծոյ արքայութեան, Աստուծոյ համար ատելի է, գարշելի է։ Պիտի չմտնէ։ Հետեւաբար մենք պէտք է իրականութեան մէջ հասկնանք, թէ այդ ադամանդը ինչ էր։ Այդ ծնունդով բերինք մենք եւ միշտ ներսն է, եթէ միշտ մեր մէջը լացող մանուկն է, որ միշտ մեզի Աստուծոյ մօտեցնել կ'ուզէ, միշտ կը կանչէ, միշտ հեռուն կը կանչէ, միշտ անդենականին կը կանչէ, հոգեւորին կը կանչէ, մանուկը, որ կը տառապի այս աշխարհի գեղեցիկին մէջ, այդ եսը պէտք է գտնենք, մէջտեղ հանենք, անոր փրկուինք եւ յետոյ ըսենք, որ ես այդ եմ։ Մնացեալը կրնայ զոհուիլ, պէտք է զոհուիլ։ Բեռնակրութիւն է այդ բոլորը կրել։ Բայց ասոր համար պէտք է նաեւ մենք հասկնանք, թէ ինչ է իրապէս այդ եսը։ Քրիստոս Յովհաննէս Աւետարանին հետաքրքրական նմանութիւն մը կ'ընէ։ Ես եմ, կ'ըսէ, որթատունկը, իսկ դուք ճիւղերն էք։ Եթէ իմ վրայ մնաք, պտուղ կու տաք։ Եթէ չէք մնար իմ վրաս, կը կտրուիք, դուրս կը նետուիք, կը չորնաք, կրակի կը նետուիք։ Ուրեմն ես եմ որթատունկը, դուք իմ ճիւղերս էք։ Հարկաւ հոն տեղ որպէս մարմին ըլլալով չի խօսիր Քրիստոսը, այլ կը խօսի Աստուծոյ Որդին։ Եւ Աստուծոյ Որդին կ'ըսէ, որ մենք իր ինչերն ենք, ճիւղերն ենք։ Հիմա հոստեղ բոյսեր կան։ Նայեցէք այս բոյսերուն, ըսենք, որ հոնտեղ մէկ բոյս կայ, յետոյ հոնտեղ ճիւղեր կան եւ տերեւներ կան, եւ յետոյ անոնցմէ մէկը պտուղ կու տայ։ Բայց ճիւղը եւ ծառը էութեամբ ի՞նչ են։ Նոյնն են, չէ՞։ Էութեամբ նոյնն են։ Ուրեմն, իրականութեան մէջ ի՞նչ կ'ըսէ Քրիստոս, ձեր մէջը բան մը կայ, որ ես եմ այդ։ Ձեր մէջը բան մը կայ, որ ես եմ, իմ եսս է անիկա։ Իմ եսս եւ ձեր եսը ի՞նչ են, հաւասար են, նոյնն են, տեղ մը կայ որ։ Ուր այդ, երբ որ ճիւղը կը միանայ աւելի մեծ ճիւղին կամ ծառին։ Այդ կէտին մենք ի՞նչ ենք, Քրիստոսի հետ կը միանանք։ Հիմա մենք կրնա՞նք իրապէս ընտրութիւն կատարել Քրիստոսի եսի եւ մեր այս եսի միջեւ։ Հարկաւ կ'ընենք։ Եւ ո՞ր մէկը կ'ընտրենք։ Մեր եսը հարկաւ թէ։ Ինչո՞ւ մեր եսը կ'ընտրենք, որովհետեւ չենք հասկնար։ Տգիտութիւնը ի՞նչ եղած է, մեր աչքերը պարուրած է։ Մենք հետեւաբար պղտոր կը տեսնենք։ Այն տեսողութիւնը, որ որոշ ապակիներ կան, չէ՞, երեւոյթ ի՞նչ կ'ընեն, կը շրջեն։ Ոտքերը երբ վեր կու գայ, գլուխը վար կու գայ։ Հետեւաբար, մենք, մեր աչքերը ճիշդ այդպէս եղեր է։ Տարիներու ընթացքին աշխարհը մեզ այնպիսի տեսողութիւն տուած է, որ բարին չարի պէս կ'երեւի, չարն ալ բարիի պէս կ'երեւի։ Ինչ որ մեզի վնասակար է, օգտակարի պէս կու գայ, ինչ որ օգտակար է, վնասակարի պէս կու գայ։ Հետեւաբար, քարոզիչը կու գայ բան մը կ'ըսէ, հայր Սահակը կու գայ բան մը կ'ըսէ, աւետարանը կու գայ բան մը կ'ըսէ, բայց մենք կը նայինք, կը նայինք, այս եսը շատ համով է։ Այս եսը շատ թանկագին է։ Քրիստոսի եսէն ալ թանկագին է եւ աւելի հաճելի է։ Յատկապէս երբ որ երիտասարդ էք, երբ որ մեռնելու մօտ էք, խնդիր չկայ, աւելի դիւրին կ'ըլլայ թերեւս փրկուիլ այդ բաներից։ Բայց հոստեղ մենք ունենք այսպիսի խնդիր մը։ Ես ձեզի խնդիրի մասին կը խօսիմ։ Լուծումը շատ պարզ եւ յստակ է, բայց շատ դժուար է։ Շատ դժուար է։ Հետեւաբար մենք պէտք է ճոխանանք այդ Քրիստոսի ներքին եսին, որ նոյնն է։ Պէտք է Քրիստոսի մէջ ինչ ըլլանք, մենք Քրիստոսի գիտութեան մէջ զօրանանք, ճոխանանք, խորանանք, որպէսզի կարողանանք զոհել այդ եսը։ Մարդիկ յաջողած են ասիկա։ Շարունակ մենք կը կարդանք անոնց հեքիաթները, պատմութիւնները, սուրբերու կեանքը եւ այլն, եւ այլն։ Անկարելի չէ, բայց ներքին լուսաւորութիւն պէտք է։ Այսինքն լուսաւորութիւն, որ մեզի ցոյց կու տայ, որ այո, կարելի է զոհել այս երիտասարդութիւնը, կարելի է զոհել այս հաճոյքները, կարելի է զոհել այս եսի նախասիրութիւնները, կարելի է զոհել, որովհետեւ այդ ներքին եսը ամէն ինչ է, ամէն ինչ կ'արժէ։ Իսկ մեղքը ի՞նչ առաւելութիւն ունի։ Մեղքը ինչո՞ւ համար կայ։ Աստուած ինչո՞ւ համար արտօնած է։ Ինչո՞ւ համար արտօնած է, որ սխալ ես մը զարգանայ մեր մէջը։ Որպէսզի չարը վարուց բաժնէ։ Որպէսզի ապաշխարենք։ Ուրեմն պէտք է խօսինք մի քիչ ասոնց մասին։ Ուրեմն Աստուածայայտնութիւնը Սուրբ Գիրքում մեզի մեծ պատկեր կու տայ։ Ադամ եւ Եւայի պատկերը կու տայ։ Հիմա Ադամ եւ Եւայի պատմութիւնը որքան ճշգրիտ պատմութիւն է, որքան այլաբանութիւն է, անոր մէջ պիտի չմտնեմ, բայց հոն մեղքի էութիւնը մեզի կը բացատրուի։ Եւ այդ բացատրութիւնը շատ օգտակար է։ Աստուած կը ստեղծէ Ադամ եւ Եւան եւ կը դնէ դրախտում։ Ոչ մէկ պակաս չունին։ Եւ յետոյ երկու ծառ կան, բարին եւ չարը գիտնալու ծառը եւ կենաց ծառը։ Աստուած կ'ըսէ, որ կենաց ծառէն եւ պարտէզի բոլոր պտուղներէն կրնաք օգտուիլ, բայց այսկէ պիտի չուտես, այս ծառէն պիտի չուտես։ Կարեւոր չէ, թէ ինչ ծառ է անիկա, որովհետեւ Աստուած այս հրամանը կու տայ։ Ինչո՞ւ համար Աստուած այս հրամանը տուաւ։ Ինչո՞ւ համար Աստուած հրամաններ կու տայ։ Հրաման եթէ չտար, մեղք չէր ըլլար, չէ՞։ Եթէ Աստուած չըսէր, որ այս ծառէն պիտի չուտէք, թերեւս երբեք պիտի չուտէին այդ ծառէն։ Երբեք իրենց միտքին մէջ պիտի չգար։ Բայց ինչո՞ւ համար Աստուած կը յիշնիշէ եւ յետոյ կ'ըսէ, որ եթէ մեղանչէք, կը մեռնիք։ Ծառը չէր ստեղծեր, կամ հրամանը չէր տար, մեղք ալ չէր ըլլար։ Եւ բոլոր հարցերը կը լուծուէր։ Ի՞նչ կ'ըսէք, ինչո՞ւ համար։ Մէկ-մէկ։ Փորձութեան համար։ Փորձեց ուզեց։ Աստուծոյ հաճոյքը արդէն մարդը փորձել է, չէ՞, այսպէս, այս եւ այլն։ Ինչո՞ւ համար, փորձելու ի՞նչ պէտք կայ։ Մարդուն դնում է ընտրութեան առջեւ։ Ինչո՞ւ։ Մէկ ճամբայ շիներ Աստուած, մէկ ճամբայէն կ'երթայ, ինք խնդիր չէր ըլլար։ Բայց այդ ազատ կամք չէ։ Որպէս ինքը հաճի։ Ազատ կամքն ալ թող չըլլար, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Թռչունները ինչ ա, որ կ'ապրին, չէ՞։ Մեղք չկայ, չգիտեմ ինչ չկայ։ Ուրեմն նայեցէք, անցեալ անգամ երբ որ ձեզի խօսեցայ, Աստուծոյ ստեղծագործութեան մէջ մակարդակներ կան, տարբեր-տարբեր մակարդակներ կան։ Աստուած ստեղծեց երկինքը եւ երկիրը, արեւը, լուսինը, լեռները, ձորերը, անտառները, բոյսերը, ձուկերը, անասունները։ Եւ այս բոլորին մէջ Աստուած նայեցաւ եւ ըսաւ, որ լաւ է։ Բայց Աստուծոյ չբաւեց ասիկա։ Հը՞։ Այսինքն, նկարիչ մը կը գծէ, կը գծէ եւ բոլոր գծածները կը սիրէ։ Բայց տակաւին ի՞նչ կ'ըսէ։ Տակաւին գլուխ գործոցս ես չեմ ստեղծել։ Հը՞։ Պիտի ստեղծեմ անիկա։ Ուրեմն, Աստուած ուզեց ստեղծել գլուխ գործոց մը։ Գլուխ գործոց մը ի՞նչպէս կրնայ ըլլալ։ Աստուծոյ համար գլուխ գործոցը ի՞նչ կրնայ ըլլալ։ Կատարեալ էակ։ Բայց կատարեալ էակ ո՞վն է։ Աստուածն է միայն։ Ուրեմն Աստուած ուզեց կատարեալ մարդ լինել, կատարեալ էակ լինել։ Աստուած կը սիրէ կատուները, բայց ուզեց կատուէն աւելի կատարեալ ստեղծել, հը՞։ Թռչունները կը սիրէ, բայց ուզեց թռչունէն աւելի կատարեալ ստեղծել։ Իսկ անասուններու մէջ մենք ի՞նչ կը տեսնենք, բնազդը։ Անասունը իր բնազդէն եւ իր միջավայրէն դուրս չի կրնար ելլել։ Այդպէս դրուել է իր մէջը։ Հը՞։ Եւ եթէ մարդն ալ այդպէս ըլլար, ոչ մեղք կը գործէր, ոչ ալ չարութիւն կու գար աշխարհի վրայ։ Բայց այն ատեն մարդը մարդ չէր ըլլար, Աստուծոյ պատկերով չէր ըլլար։ Աստուծոյ պատկերով ըլլալու համար Աստուած պէտք է բան մը տար այդ էակին, որ միայն իրեն յատուկ է։ Եսի զգացում, բայց ազատ եսի զգացում եւ ազատ կամք։ Եւ ասիկա մեծ ռիսկ էր Աստուծոյ համար, որովհետեւ այդպիսի արարած մը ի՞նչ կրնայ ըլլալ, կրնայ ապստամբել, կրնայ ոչ ըսել, կրնայ հեռուն երթալ, չէ՞։ Ինչպէս որ ձեր զաւակները, չէ՞։ Դուք ծնող էք, կը ծնէք, երեք զաւակ կը մեծցնէք, ի՞նչ ընելու համար, ձեր քովը մնան, այցելեն ձեզի, ձեր թոռնիկները տեսնեն, բայց կարելի է, որ անոնցմէ մէկը ոճրագործ ըլլայ, անոնցմէ մէկը խաբեբայ ըլլայ, կամ ձեզի ձգեն եւ երթան, բայց բոլոր այս ռիսկերուն հակառակ, ես չեմ կարծեր, որ ոչ մէկ մայր ուզէ, որ ծննդաբերէ կատու մը, որ երբեք պիտի չյուսախաբ պիտի չընէ իրեն։ Կ'ուզէ՞ք, հոստէ աղջիկներ կան, յղի էք եւ կը ծնիք գեղեցիկ թռչուն մը, խօսող թռչուն, կ'ուզէի՞ք։ Ոչ կրնայ ոճրագործ ըլլալ անիկա, ոչ կրնայ խաբեբայ ըլլալ, ոչ ձեր երեսը կը կարմրցնէ, որեւէ ռիսկ չկայ։ Բայց նորէն ալ դուք պիտի ուզէիք, որ մարդ ծնի ձեզմէ, չէ՞։ Հետեւաբար Աստուած այդ ռիսկը առաւ։ Ուզեց իր գլուխգործոցը ստեղծել էակ մը, որ ազատ կամք ունենայ եւ կարողանայ սիրել, կարելի է Աստուծոյ հայելիի խաղը խաղալ, հը՞։ Այդ կատարեալ երկխօսութիւնը կարողանայ ունենալ կամ չունենալ, բայց ազատ կամքով ընտրէ անիկա։ Ուրեմն Աստուած ասոր համար մարդը ստեղծեց։ Հիմա ինչո՞ւ համար ծառը դրաւ հոն։ Որովհետեւ մարդուն մէջը ինչ որ կը դրուի, այդ ադամանդը, ձեզի քիչ առաջ խօսեցայ, անտաշ է։ Պէտք է կատարելագործուի։ Եւ կատարելագործուելու համար պէտք է աշխատի, պէտք է առիթ ունենայ, չէ՞։ Մենք ամէնքս մկաններ ունինք, բայց մեր ամէնուն մարմինը մարզիկի մարմին չէ։ Ինչո՞ւ համար։ Չենք աշխատցուցած, հը՞։ Եթէ աշխատցնես, այդ մկանը կ'աշխատի։ Մենք ամէնքս ուղեղ ունինք, բայց որոշ ուղեղները շատ փայլուն են, որոշ ուղեղները փայլուն չեն։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ չեն աշխատցուցել։ Ուրեմն պէտք է աշխատի, տաղանդը պէտք է յարմար առիթ եւ մթնոլորտ գտնէ դուրս ելլելու համար։ Հիմա Մոցարթը կ'ըսեն, որ 5 տարեկանին արդէն ի՞նչ կ'ընէր։ Կը յօրինէր, կը յօրինագործէր։ Ի՞նչպէս 5 տարեկանին կրնայ յօրինագործել, այո, հանճար մը ունի։ Բայց եթէ ինքը հովիւի տղան ըլլար, լերան գագաթը, հանճար կ'ըլլար, ոչ թէ հանճար կ'ըլլար։ Որովհետեւ իր հայրը երաժիշտ էր, իրենց տունի մէջ դաշնակ կար, այդ առիթ կար։ Եթէ լերան վրայ հովիւ ըլլար, պիտի ըսէին, որ սա գիւղի հովիւը շատ լաւ տուտուկ կը նուագէ։ Այնքան։ Հետեւաբար, տաղանդը ինքնին օգուտ չունի, եթէ համապատասխան միջավայր չկայ այդ տաղանդը զարգացնելու համար։ Մենք ազատ կամք ունինք, բայց եթէ անիկա ցոյց տալիք միջավայր չկայ, օրէնքներ չկայ, բարին եւ չարը չկայ, այն ատեն ի՞նչպէս կրնանք զարգացնել անիկա, ի՞նչպէս կրնանք օգտագործել անիկա։ Չենք կրնար։ Հետեւաբար Աստուած այդ դրախտին մէջ, որպէսզի այդ դրախտը ըլլայ իրապէս, ի՞նչ դրաւ, այդ ծառը դրաւ, Դրախտը դրախտ դարձաւ միայն այդ ծառի գոյութեամբ, որովհետեւ մարդը մարդ կրնայ դառնալ միայն այդ բարի եւ չարի գտնելու ծառի ներկայութեամբ։ Որովհետեւ միայն այն ատեն մարդը ազատ շունչ կրնար քաշել։ Միայն այն ատեն իր մէջը ազատութիւնը կրնար կիրարկել։ Ավտոմեքենայով կ'երթաք, մէկ ճամբայ է։ Ի՞նչ պիտի ընէք, մէկ ճամբայ է, պիտի երթաք։ Ե՞րբ կրնաք օգտագործել ձեր ազատութիւնը, երբ որ այդ ճամբան երկուքի կը բաժնուի։ Հա՞։ Մէկը կ'ըսէ սա քաղաք, միւսը կ'ըսէ դա քաղաք։ Երբ դուն կ'որոշես, կ'ըսես, որ ուր երթալ կ'ուզեմ ես, եւ պատրաստ եմ երթալու, եւ դէպի այդ կողմ կ'երթաս։ Եւ անկէ հեռու չես լար, թէ ինչու համար այդ ճամբան մտար, որովհետեւ դուն ընտրեցիր անիկա։ Ուրեմն, սիրելիներ, մարդուն ազատ կամքը մարդկութեանը ամենէն էական գետինն է։ Առանց անոր մարդը մարդ չէ։ Ինչպէս էգզիստենցիալիստ փիլիսոփաները կ'ըսեն, մարդը ազատ ըլլալու դատապարտուած է։ Հա՞։ Հետաքրքրական գաղափար է, չէ՞։ Դատապարտուած է։ Ազատ չըլլալու ազատութիւնը չունիք։ Ազատ ըլլալու դատապարտուած էք։ Նոյնիսկ եթէ գերի դառնալ կ'ուզէք, նոյնիսկ յանձնել կ'ուզէք դուք ձեր անձը ուրիշին, բայց նորէն անիկա ձեր ազատութիւնն է։ Դուք այդպէս կ'ուզէք։ Հետեւաբար, մարդը ազատ ըլլալու դատապարտուած է։ Հիմա ծառը հոն պիտի ըլլայ։ Ծառերը միշտ հոն պիտի ըլլան, որովհետեւ առանց ծառի մենք մարդ չենք կրնար ըլլալ։ Առանց արգիլուած պտուղին մեր ազատութիւնը ազատութիւն երբեք չի լինելու։ Մենք մեր ազատութիւնը չենք ճանչնալու։ Հետեւաբար, մեր շուրջը արգիլուած պտուղներով լեցուն է։ Ադամ եւ Եւայի պատմութիւնը հին պատմութիւն մը չէ, միշտ մեր ապրած, ամէնօրեայ ապրած պատմութիւնն է։ Արգիլուած պտուղները մեր շուրջն են, եւ Աստուած կ'ըսէ, որ պիտի չուտես, բայց կրնաս ուտել, բայց եթէ ուտես, խնդիր կ'ունենաս ինձ հետ, եւ պէտք է տուժես այդ խնդիրի համար։ Շատ լաւ, արգիլուած պտուղը հոն է, սխալը հոն է, մարդն ալ հոս է ազատ կամք ունեցող։ Ստիպուա՞ծ է արգիլուած պտուղէն ուտելու։ Ստիպուա՞ծ է։ Ոչ, ազատ է։ Բայց յետոյ պատմութեան մէկը կը մտնէ։ Ո՞վ կը մտնէ։ Օձ։ Օձ չկայ։ Օձը ի՞նչ է։ Օձը բոլոր մշակոյթներու մէջ խորունկէն եկող իմաստութիւն մըն է, միտք մըն է, բայց ուրտեղի՞ց կու գայ, գետնէն, երկնքէն կու գայ, թռչունը կու գայ Ադամ եւ Եւային։ Օձը կու գայ եւ ինչ կ'ըսէ, ամենէն խելացին էր, իմաստունն էր։ Իմաստութիւն մըն է խօսքը, սողոսկելով կու գայ եւ կարող է խօսելու մարդուն հետ։ Ուրեմն, այս ի՞նչ է, այս օձը ի՞նչ է։ Մենք անմիջապէս սատանայ կ'ըսենք, մեր գործին այդպէս կու գայ, որովհետեւ մենք մեր թշնամին ներսը փնտռել չենք ուզեր, ինչ կ'ուզենք, դուրսը փնտռել կ'ուզենք։ Բայց օձը բնազդն է։ Օձը մեր մարմնական կամ հոգեւոր բնազդներն են, որ կը պատկանին մարմինին եւ աշխարհին։ Կու գան եւ իմաստութիւն մը ունին անոնք, մեզի հետ խօսելու եւ մեզի համոզելու մարմնական բաներու գեղեցկութեան եւ գրաւչութեան մասին։ Եւ անիկա մեր բնազդն է, մեզի կը պատկանի, մեր բնութեան մէկ մասն է, երկրին կը պատկանի։ Ուրտեղէ՞ն եկաւ օձը, դժոխքէ՞ն եկաւ։ Դժոխքէ՞ն եկաւ օձը, դրախտէն եկաւ, չէ՞, դրախտի անասուններէն մէկն էր, այդ պարտէզի բնակիչներէն մէկն էր։ Այդ պարտէզը մեր մարմինն է։ Մեր մարմինն է այդ պարտէզը։ Եւ բնազդը մեր մէջը կը խօսի մեզի իմաստութիւն մը։ Մեզի կ'ըսէ, որ մարմինն է միակ իրականութիւնը, հաճոյքներն են ամենէն հաճելի բանը, պէտք է դուն քու կամքդ կատարես, պէտք է ամէն ինչ փորձես, երիտասարդ մեռնիս, դիակդ գեղեցիկ երեւի, ամէն ինչ պէտք է ընես, եւ իմաստութիւն ունի անիկա։ Կեանքին մէկ անգամ կու գաս դուն, մէյ մըն ալ պիտի չգաս, Աստուած ի՞նչ է, արգելքներ, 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 թապուներ, թապուներ, թապուներ։ Պէտք է ապրիս քու մարմինդ ինչպէս կը պահանջէ քեզի։ Արգիլուած բաները ընես, որովհետեւ կը ծերանաս, յետոյ ի՞նչ պիտի ընես, պէտք է փրցնես բոլոր կեանքի պտուղները։ Աստուած, Աստուած կ'արգիլէ, Աստուած չկայ արդէն մէջտեղերը։ Ո՞ւր է Աստուած։ Ադամ եւ Եւան երբ որ կ'ուտեն, Աստուած ո՞ւր է։ Չկայ։ Չերեւիր։ Աստուած չկայ։ Ուրեմն նայեցէք, հոստեղ օձին փափաքը մենք կը կատարենք, երբ որ Աստուած չկայ։ Մեր տեսադաշտէն դուրս է, հեռու է։ Եթէ Աստուած հոնտեղ գտնուէր, օձն ալ հոնտեղ գտնուէր, ի՞նչ կը պատահի՞ր, ի՞նչ կ'ըսէք։ Չէին գործեր, չէ՞, Աստուծոյ աչքին նայելով չէին գործեր մեղք։ Բայց Աստուած չկայ։ Քիչ առաջ ալ խօսեցանք, չէ՞, ո՞ւր է Աստուած։ Միշտ միակողմանի մենք կը խօսինք, կը կենանք, չկայ Աստուած մէջտեղ։ Հետեւաբար կրնանք մեղք գործել, որովհետեւ օձը այդպէս կը պահանջէ։ Օձը կ'ըսէ, որ մարմինդ հեշտանքի պէտք ունի, հաճոյքի պէտք ունի, քու ճամբաներդ պէտք է իրականացնես, խելացի պէտք է ըլլաս, օրը կը փախի կ'երթայ, չես կրնար բռնել անիկա, երիտասարդութիւնդ վայելել։ Շատ լաւ, ինչո՞ւ առաջ կինը կ'ուտէ, ինչո՞ւ համար կինը կը խաբէ։ Պատասխանեցէք, ո՛վ կիներ, ըսէք ինծի։ Ինչո՞ւ Ադամին առաջ չմօտենար։ Որովհետեւ բնազդը պիոլոժիկ ըլլալով, նախ եւ առաջ, յատկապէս սեռական բնազդը կ'արթնանայ կնոջ մէջ։ Կիները, աղջիկները աւելի շուտ կը հասունանան։ Հոստէ եկեղեցւոյ հայրերը կան, եւ իրենց թիւերը շատ պակաս չէ, Ադամ եւ Եւայի պատմութիւնը կը հասկնան իրենք որպէս սեռային արթնացում մարդուն մէջ։ Եւ ասիկա շատ սխալ մեկնաբանութիւն չէ, որովհետեւ ինչ որ մենք աշխարհ կը կոչենք, մեղք կը կոչենք, բոլորը հիմնուած է սեռականութեան վրայ։ Մի մէկ վայրկեան դուք սեռականութիւն դուրս հանէք քաղաքակրթութենէն, հա՞։ Սեռականութիւն չկայ։ Մեր կեանքը ի՞նչպէս կը լինէր։ Որքան պարզ կը լինէր, չէ՞։ Եւ տխուր թերեւս։ Եւ հոնտէ սեռականութիւն եթէ չկար, չըլլար սեռականութիւն, այսքան հարստութիւն, այսքան պատերազմներ, հա, այսքան ջանք չի լինիր, չէր լիներ։ Մէկը կ'ըսէ, որ աշխարհի վրայ անգործութիւնը մէջտեղէն վերցնելու համար ի՞նչ պէտք է ընենք։ Պէտք է բոլոր կիները հաւաքենք Ամերիկային, բոլոր մարդիկն ալ հաւաքենք Եւրոպային։ Ի՞նչ պիտի ընեն, նաւ պիտի շինեն բոլորը։ Եւ անգործ մարդ պիտի չմնար։ Հիմա մենք պէտք է անդրադառնանք, որ մեր սեռականութիւնը կը կազմէ մեր աշխարհիկ կեանքը։ Ուզէք կ'ամուսնանաք, ուզէք չէք ամուսնանար, ինծի պէս կուսակրօն կ'ըլլաք, չէք կրնար փրկուիլ սեռականութեան ձգողութենէն, կեդրոնէն։ Մեր ամբողջ աշխարհիկ կեանքը այդ յորձանքի շուրջ ի՞նչ կ'ըլլայ, Քար մըն է։ Երջանիկ կ'ըլլաք, դժբախտ կ'ըլլաք, ինչ ըլլաք, ըլլաք։ Լերան գագաթը կը քաշուիք, ժողովուրդին մէջ կ'ըլլաք, կանանոց կը կազմէք, բայց միշտ այդ անոր շուրջը կը դառնայ մեր երկրային այս կեանքը։ Անոր համար կը հագուինք, անոր համար կը շքուինք, մեր մազերը կը շտկենք, անոր համար կ'աշխատինք, անոր համար խելացի կ'ըլլանք, անոր համար դիպլոմաներ կ'աւելցնենք, անոր համար կը կռուինք իրարու, անոր համար կը մեռցնենք, կը նախանձինք, անքուն գիշերներ կ'անցնենք, անոր շուրջն է որ կը դառնայ։ Եւ այս արկածախնդրութեան մէջ մենք կրնանք մոռնալ Աստուած, մենք կրնանք մոռնալ մեր յաւիտենական հոգին, կրնանք մոռնալ նոյնիսկ ուրիշ մարդիկը եւ միայն ու միայն տարուիլ անոր հետ եւ մեր կեանքը անոր շուրջը դառնայ։ Ուրեմն, մեր շատ մեղքերը վերաբերեալ միւս բոլոր մեղքերը, եօթը մահացու մեղքերը եւ այլն, նախանձ, ատելութիւն եւ այլն, այդ բոլորը կու գան մեր մարմնաւոր ըլլալու եւ այս մարմինի պահանջներ ունենալու պատճառով։ Ինչո՞ւ համար կը նախանձիք, ինչո՞ւ համար կ'ատէք, ինչո՞ւ համար ագահ էք, մի քիչ մտածեցէք, ի վերջոյ պիտի գտնէք, որ որովհետեւ մարմին ունիք դուք, որովհետեւ բնազդներ կու գան ձեր մէջը եւ չէք կարող կառավարել այդ բոլորը։ Ծառը հոն է։ Հետեւաբար, նայեցէք, մենք հոնտեղ պտուղ կը փրցնենք, միասին կ'ուտենք։ Անիկա կնոջ եւ մարդկանց հասարակաց ի՞նչն է, աշխարհն է։ Եւ բոլոր մեղքերը մենք միասին կը գործենք։ Եւ սեռականութեան, անվարելի սեռականութեան արդիւնքն է, որ աշխարհը այս վիճակի մէջ է։ Այս վիճակի մէջ է, որովհետեւ սեռականութիւն միայն սեռականութիւն չէ։ Եթէ մի քիչ Ֆրոյդ կարդաք, հոնտեղ կը սորվիք, որ իրականութեան մէջ մեր բոլոր հոգեբանութիւնը տակաւին մեր ծնած օրէն սկսեալ կը կառավարուի մեր բնազդներու կողմէ։ Ուրեմն, վերադառնանք պատմութեան։ Օձը կ'ըսէ եւ կ'երթայ։ Կոկորդէն չի բռներ Եւային եւ ուտել չի տար։ Կ'ըսէ եւ կ'երթայ։ Իմաստութիւնը երկրային կու գայ, կը փսփսայ եւ կ'երթայ։ Յետոյ կը սկսի մարդը մտածելու, մտածելու։ Եւ արգիլուած բանը հոնտեղ աւելի համով կ'երեւելու կը սկսի։ Սուրբ Օգոստինոսը իր խոստովանանքներու մէջ կ'ըսէ, կը պատմէ իր մանկութիւնը, կ'ըսէ, ով Տէր Աստուած իմ, կ'ըսէ, կը յիշես չարութիւնը, մեղքը մեր մէջն էր, երբ որ մանուկ էիք, ինչպէս ընկերներով միասին կը մտնէինք դրացիին պարտէզին, կը մագլցէինք ծառերուն, տան սերը, խնձորները կը փրցնէինք, կը փրցնէինք, կը լեցնէինք մեր գրպանին, յետոյ դուրս կ'ելլէինք, մէկ անգամ կը խածնէինք եւ միւսերը կը թափէինք։ Պարզապէս այդ հաճոյքն էր, մտնելու եւ գողանալու։ Արգիլուածը կատարելու հաճոյք։ Ուրեմն, մարդը եւ կինը արգիլուած պտուղը ուտում են, յետոյ ի՞նչ կ'ըլլայ, իրենց աչքերը բացվում են, եւ յետոյ ի՞նչ կը դառնան, ի՞նչ կը հասկնան, կը հասկնան, որ մերկ են իրենք։ Եւ իրենց ի՞նչ կ'ըլլայ, տերեւներով հագուստներ կը դնեն, եւ յետոյ Աստուած կու գայ։ Կարծես թէ բանէ մը լուր չունի։ «Ադամ, Ադամ, ո՞ւր ես»։ Ու ան կ'ըսէ, որ պահուըտած եմ։ Ինչո՞ւ պահուըտած ես։ Քեզի արգիլած այս պտուղէն կերա՞ր։ Այո, կերայ, բայց դուն ես յանցաւորը, որովհետեւ այդ կինը տուիր ինծի, այդ կինը խաբեց ինծի։ Եթէ այդ կինը չըլլար, ես չէի ուտեր անիկա։ Կնոջ կ'ըսէ, դուն ի՞նչ ըրիր, օձն է յանցաւորը։ Ես յանցաւոր չեմ։ Եթէ դուն այդ օձը չստեղծէիր պարտէզի մէջ, ան ալ չգար եւ ինծի չխաբէր, խնդիր չկար։ Բայց օձին Աստուած չ'ըսեր, դուն ինչո՞ւ ըրիր։ Որովհետեւ իր գործը այդ է արդէն։ Օձը իր օձութիւնը կ'ընէ, անոր համար կայ։ Ուրեմն եւ Աստուած հոնտէ մեղքի ուրիշ մէկ ուժը ցոյց կու տայ մեզի։ Մենք կ'ընենք եւ գիտենք, որ սխալ է։ Գիտենք, որ պէտք չէ ընենք։ Բայց այլեւս այդ եսը կազմուած է, հա՞։ Այդ աղտոտ եսը կազմուած է եւ պէտք է պաշտպանէ ինքզինք։ Պէտք է պաշտպանէ։ Ի՞նչպէս պիտի պաշտպանէ։ Յանցաւոր գտնելով։ Ան է յանցաւորը, գործատէրս յանցաւորը, զոքանչս յանցաւորը, հա՞։ Հայրս, մայրս ինծի լաւ կրթութիւն չտուին։ Եկեղեցին է յանցաւորը, եկեղեցականն է յանցաւորը։ Յանցաւորը Հայաստանի կառավարութիւնն է։ Յանցաւորը Պուշն է։ Իսկ ես, ես սրբութիւն սրբոց եմ։ Եթէ լաւ տեղ իյնայի, լաւ կ'ըլլայի ես։ Ես խնդիր չունիմ։ Ուրեմն նայեցէք, հոնտէ ինքնապաշտպանման ձեւեր կը սկսի։ Անոր համար հաւատքի մէջ ամենէն մեծ առաքինութիւններէն մէկը ի՞նչ է, խոստովանանքն է, չէ՞։ Այո, ես ըրի, ես եմ պատասխանատուն, ես սխալ գործեցի, կրնայի չընել, բայց ես եմ, կը վերցնեմ այդ պատասխանատուութիւնը, կը զղջամ։ Եթէ ուրիշ առիթ տրուէր, պիտի չընէի, բայց ես ըրի անիկա, հաճոյքով ըրի, գիտնալով ըրի։ Ուրեմն մեղքը իր ուժը կը շարունակէ ինքնապաշտպանութեամբ։ Ինքնապաշտպանութիւնը մեղքին դիմաց կը սկսի հիւսելու մեր եսը։ Կեղեւները ի՞նչ կ'ըլլան, կը հաստանան ամէն ինքնապաշտպանութեամբ, ամէն ինծի պրկելու մէջ մեղքը կը զօրանայ, եսը կը զօրանայ։ Մեղքը եւ եսը զուգօրեակ եղբայրներ են։ Մէկը կը շատնայ, միւսն ալ կը շատնայ։ Մէկը կը նուազի, միւսն ալ կը նուազի։ Ուրեմն մենք, երբ որ կը մեղանչենք, երկու բան կրնանք ընել, կրնանք զղջալ, կրնանք ուրիշին վրայ բեռցնել այդ մեղքը։ Եւ Աստուած չտեսաւ իրենց մէջը զղջում։ Իրենց մէջը կատարեալ զղջում չտեսաւ։ Եւ Աստուած տեսաւ, որ իրենք հիմա ընտրեցին երկար ճամբան քալելու։ Քալելու երկար ճամբան։ Հրեաները 400 տարի Եգիպտոսի մէջ գերի էին, Աստուած Մովսէսը ուղարկեց, որովհետեւ կ'աղաչէին փրկուելու համար։ Աստուած մեծ հրաշքներով, Կարմիր ծովը ճեղքելով հանեց։ Եւ ո՞ւր պիտի երթային։ Խոստացեալ երկիր, կաթ ու մեղր ծորող։ Որքա՞ն ժամանակէն գացին։ 40 տարի։ Բայց ճամբան որքա՞ն է։ 40 օր։ 40 օրուայ մէջ հասան իրականութեան մէջ սահմաններուն, որովհետեւ կարճ է։ Բայց երբ որ հասան, չուզեցին մտնել հոն։ Ըսին որ զօրաւոր ազգեր կան հոս, կը մորթեն մեզի, մեզի հոս բերիր, ինչ աղուոր սխտորներ կային Եգիպտոսում, անոնք կ'ուտէինք, կ'ապրէինք, մեր դիակները թող անապատի մէջ մնար, մեզի այստեղ չբերէիր, որովհետեւ դժուար է։ Եւ Աստուած ըսաւ որ շատ լաւ, ձեր ուզածը թող ըլլայ։ Անապատի մէջ պիտի մեռնիք։ Եւ 40 տարի անապատի մէջ շրջեցան, կեցան։ Եւ հոն մեռան, միայն իրենցմէ եկող նոր սերունդը, որ ապականուած չէր Եգիպտոսի հետ, անոնք մտնեցին խոստացուած երկիր։ Հետեւաբար, սիրելիներ, մեղքը չ'արտօներ, որ մենք Աստուծոյ առջեւ խոստովանինք, որ սխալ ըրած ենք մենք։ Միայն ներքին մարդը կրնայ ըսել անիկա։ Միայն ներքին մարդը կրնայ խոստովանել։ Միայն այդ ադամանդը, ներքին մանուկը, ան կրնայ անհանգիստ ըլլալ մեղքէն, ան զղջալ։ Եւ երբ որ կը զղջայ, տարբեր ճամբայ մը կը բացուի անոր համար, բայց երբ որ չի զղջար, այն ատեն ինքը շատ երկար ճամբայ կը կտրէ։ Ուրեմն Ադամ եւ Եւան, Աստուած ի՞նչ կ'ընէ, անուշութեամբ կը խօսի։ Կ'ըսէ որ լաւ, կ'ըսէ, տղաք, դուք չուզեցիք դրախտ գտնուիլ, դուք չուզեցիք ինծի հետ ըլլալ, դուք ուզեցիք անասունի ձայնը լսել, այն ատեն անասունի պէս պիտի ըլլաք։ Դուք ուզեցիք անասունէն հրաման ստանալ, Դուք ըսիք, որ Աստուած մեզի համար լաւը չ'ըսեր, մեզի համար վատը կ'ըսէ, օձն է շիտակը խօսողը մեզի համար, այն ատեն հաճեցէք օձին գտնուած տեղը գացէք, միասնաբար, դուրս, դուրս։ Եւ հոնտէ անասունի կեանքը պիտի ապրիք եւ անասունի մահը պիտի ապրիք, որովհետեւ դուք ընտրեցիք անասուն ըլլալ։ Եւ հոնտէ հետաքրքրական դէպք մը կայ, Աստուած անոնց ի՞նչ կը հագուեցնէ։ Կաշի կը հագուեցնէ։ Հոնտէ մեկնաբանութիւնը որոշ կ'ըսեն, որ դրախտը այս աշխարհում մէջ չէր, մի քիչ բարձր տեղ մըն է դրախտը։ Երբ որ հոնտէ մեղանչեցին, անասնական մարմինին մէջ ինկան մարդիկ։ Որքան շիտակ է, չեմ գիտեր, ասիկա եկեղեցիի ուղղափառ ուսուցումն ալ չէ, բայց կ'արժէ մտածելու։ Այսինքն, քանի որ Աստուած մեզի պէս մարմին չունի, չէ՞, կարելի է մարդն ալ, առաջին մարդն ալ, երբ որ ստեղծուեցաւ, թերեւս ուրիշ մթնոլորտի համար, ուրիշ մակարդակի համար ստեղծուեցաւ։ Ոմանք կ'ըսեն հրեշտակներու դասակարգերէն մէկն է մարդիկ, եւ կու գան աշխարհի մէջ եւ մարմին կ'առնեն եւ կ'ապրին մի քիչ հոս, փաստելու համար իրենց սէրը եւ հաւատարմութիւնը Աստուծոյ, չենք գիտեր։ Բայց մենք գիտենք, որ մենք այս աշխարհի մէջ ենք եւ արգիլուած պտուղներով մենք ալ ի՞նչ կը լինենք, կը փորձուինք։ Եւ յաճախ ի՞նչ կ'ընենք, արգիլուած պտուղը կ'ուտենք, կ'ուտենք եւ կ'իջնանք անասունի մակարդակին, որովհետեւ մեղքը նախընտրել է բնազդը, քան Աստուծոյ հրամանը։ Մեր բնազդները նախընտրել է, քան Աստուծոյ կամքը։ Մեղքին պատիժը մահ է, կ'ըսէ Աւետարանը եւ Աստուծոյ խօսքը։ Ուրեմն, հոստեղէն մենք կը սկսինք նաեւ մեղքին մէկ ուրիշ մակարդակին։ Մեղքը, սիրելիներ, Աստուծոյ ի՞նչ կ'ընէ, ի՞նչ վնաս կու տայ Աստուծոյ։ Աստուծոյ վնաս կու տա՞յ։ Շատ լաւ, մեղքը Աստուծոյ վնաս չի տար, ինչի՞ վնաս կու տայ։ Մեզի Աստուծմէ կը բաժանի։ Միայն ա՞յդ է։ Աստուած կը տխրի։ Աստուած կը տխրի, կ'ըսէ մէկը։ Երբ որ մենք ամէն անգամ մեղք կը գործենք, ի՞նչ կը պատահի։ Երկու բան կը պատահի։ Մէկը Աստուծմէ կը բաժանենք, շիտակ է, բայց քանի որ Աստուծոյ դէմ մենք գործած ենք, երկու բան կը պատահի։ Եթէ մենք պէտք է վճարենք մեր մեղքը անմիջապէս, ի՞նչ պէտք է լինի։ Մեռնինք։ Խոստովանանք, խոստովանանք չկայ։ Ուրեմն Ադամ եւ Եւա մեղքը գործած ատեն ի՞նչ եղան։ Մեռան։ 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 Աստուծոյ հետ այդ յարաբերութիւնը խզուեցաւ եւ յաւիտենական կեանքէն կտրուեցան, անասնական կեանքով բաւարարուեցան։ Հետեւաբար իրենց հոգին տեսակ մը այդ յաւիտենական ջուրերէն, կենաց ջուրերէն կամ այդ կենաց պտուղէն չէր կրնար ուտել, հա՞։ Միայն անասնական կեանքով կը բաւարարուէր։ Բայց նոյնիսկ այլեւս մենք անասնական կեանքի մէջ կը մեղանչենք, անոր անմիջական պատիժը ի՞նչ պէտք էր ըլլար։ Մահ պէտք է ըլլար։ Բայց Աստուած այդ մահը ի՞նչ կ'ընէ, կը յետաձգէ, բայց անոր պատիժը տեղ մը կը գրուի։ Անոր պատիժը տեղ մը Աստուծոյ արդարութեան մէջ ի՞նչ կ'ըլլայ, կը գրուի։ Կիրակոս մեղանչեց 10924 անգամ, հա՞։ 10924 անգամ պէտք է մեռնէր ասիկա, հա՞։ Եւ կը հաւաքուի տեղ մը Աստուծոյ արդարութեան։ Եւ այդ արդարութիւնը կը պահանջէ, որ այդ մարդը վճարէ անիկա։ Այդ մարդը վճարէ։ Ուրեմն այսպէս աշխարհի հաւաքուած բաւական մեղքեր կան, գործուեր են եւ անոր պատիժը պէտք է վճարուի։ Եւ գործուելիք մեղքեր կան եւ անոնց պատիժը պէտք է վճարուի։ Աստուծոյ արդարութեան։ Ի՞նչպէս պիտի վճարուին։ Միայն մեռնելով մենք։ Չէ։ Ուրեմն Աստուծոյ արդարութեան մէջ սիստեմներ կան նաեւ, որ կը պատժեն։ Հետեւաբար, իրականութեան մէջ ամէն մարդ, կ'ըսէ Աւետարանը, մեղք գործեցին եւ ամէն մարդ բաժնուեցաւ Աստուծմէ։ Եւ բաժնուած մարդկութիւնը առկաւ դժոխքի մէջ իրենց պատիժը կը կրեն, բայց այդ պատիժը գրեթէ անհուն է, այսինքն մարդուն կողմէ վճարուելիք գին մը չէ։ Անոր համար Աստուած ծրագիր մը մշակեց մեզի մեր մեղքէն փրկելու համար, մեր գործած մեղքերու պատիժէն փրկելու համար։ Երբ որ մենք կ'ըսենք Յիսուս փրկիչ է եւ մեր մեղքերէն մեզի կը փրկէ, փրկեց մեզի, պէտք է շատ ուշադիր ըլլանք։ Շատ անգամ սապէս կը մտածենք մենք։ Մենք կրնանք մեղք գործել եւ Յիսուս կը ներէ մեր մեղքերը։ Եւ կամ այլեւս մեր մեղքերը որեւէ խնդիր չունեն, որովհետեւ Յիսուս վճարած է անոր գինը։ Եւ կամ Յիսուս ինծի մեղքէն փրկեց, այլեւս ես մեղք պիտի չգործեմ։ Յիսուս մեղքին եւ սատանային յաղթեց, ուրեմն ես այլեւս մեղք պիտի չգործեմ։ Բայց կը գործենք։ Ուրեմն Յիսուս ինչէ՞ն փրկեց մեզ։ Շատ կարեւոր է, որ պէտք է իմանանք։ Ինչի՞ց փրկեց։ Անանկ մարդիկ կու գան, որ Աւետարանը շատ լաւ սորվեր են, գիտեն այդ բոլոր փրկութեան բանը, Յիսուս ինծի փրկեց կ'ըսեն եւ այլն, բայց իր կեանքը մօտէն երբ որ կը տեսնես, կը տեսնես, որ ոչ մէկ բանէն ալ չէ փրկած Յիսուս անիկա։ Նոյն դժոխքի զաւակն է։ Իր բերանը այսպէս բացած է, ուրիշին ետեւէն կը խօսի, մոլուցքներու մէջ է, մեղքերու մէջ է, բայց շատ լաւ սորված է Աւետարանը եւ կը խոստովանի, որ Յիսուս իր փրկիչն է։ Եթէ քաջութիւն ունենաք, կրնաք հարցնել, թէ Յիսուս քեզ ինչէ՞ն փրկեց։ Չէր ես դուն տակաւին մեղքին։ Ի՞նչպէս քեզի փրկեց։ Հա՞։ Ուրեմն նայեցէք, հոստեղ շատ կարեւոր բան մը կայ։ Յիսուս փրկիչ է, բայց ինչէ՞ն փրկեց։ Եւ Քրիստոսը մարդկութեան փրկիչն է, եւ իր փրկագինը ի՞նչ է։ Մկրտութեան մէջ, մենք, մկրտութեան ատեն մենք ի՞նչ ենք ստանում։ Այս բաները պէտք է զանազանել մեր մտքի մէջ եւ յստակացնել։ Քրիստոս իրապէս երկու մակարդակով փրկիչ է։ Մէկը գործուած մեղքերուն, ոչ միայն մեր մեղքերուն, այլ ամբողջ աշխարհի մեղքերուն փրկագինը վճարեց խաչին վրայ։ Բայց նաեւ կրնայ փրկել մեզի մեր անձնական տկարութիւններէն, վարժութեան վերածուած ունակութիւններէն։ Եւ ասիկա ընելու համար չի բաւեր միայն Յիսուս խաչուէր, այլ նաեւ պէտք է մտնէ իմ մէջս։ Խաչին վրայ տարբեր գործ կը կատարէ Յիսուս, այլ իմ մէջս մտնելով տարբեր գործ կը կատարէ։ Ուրեմն հոստեղ հիներ էք եւ պէտք է իմանաք փրկութեան ծրագիրը։ Անոր մասին չեմ ուզեր երկար-երկար խօսիլ, բայց Աստուած մարդուն մեղքի պատիժը, որ մահ է, անիկա սրբագործելու համար ծրագիր մշակեց եւ իր ծառաներուն, մարգարէներուն բացայայտեց։ Եւ անոնք ըսին, որ Մեսիա մը պիտի գայ։ Բայց Մեսիան եկած ատենը ընելիք գործը մարդիկ պիտի չհասկնային, խաչը պիտի չհասկնային։ Անոր համար նախ եւ առաջ մարգարէներ պէտք է գային, օրէնքներ պէտք է տրուէր եւ դրութիւն մը պէտք է հաստատուէր զոհերի։ Զոհը ի՞նչ է։ Մովսիսական օրէնքին համաձայն մէկը պէտք է քահանային զոհ բերէ, ոչխար բերէ, կատարեալ ոչխար մը, իր ձեռքը ոչխարին վրայ պէտք է դնէ, ասիկա խոստովանանք է, որ ես մեղաւոր եմ եւ մեղքիս պատիժը մահ է, եւ ես այս մեղքիս համար պէտք է մեռնիմ, բայց ես շատ թանկագին մէկն եմ, չեմ կրնար մեռնել, այս ոչխարը պիտի մեռնի իմ տեղս։ Ուրեմն ոչխարը կը մորթէին, արիւնը կը վազէր, յետոյ անիկա կ'առնէին, կ'այրէին։ Մէկ մասը կ'ուտէին, մէկ մասը կ'այրէին, եւ ասիկա պատկեր մըն էր այդ մարդու մեղքերէն փրկուելու։ Ասիկա Հին Կտակարանի ուխտն էր։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ արդարութիւնը կշիռ է։ Արդարութեան խորհրդանիշը կշիռ է։ Եթէ հոստեղ 1 քիլոկրամ բան մը դնէք, հոսէ ալ 1 քիլոկրամ շաքար պէտք է դնէք, որ հաւասարակշռուին։ Ուրեմն հոստեղ մեղաւոր մարդ մը կայ եւ անոր պատիժը մահ է։ Եւ հոստեղ կը դնէք դուք ոչխար մը, անասուն մը։ Հաւասա՞ր է։ Կը հաւասարի՞։ Հոստեղ մեղաւոր մարդը կայ, հոստեղ ի՞նչ պէտք է դնէք։ Անմեղ մարդ դնէք։ Եթէ այդ անմեղ մարդ մեռնի այդ մեղաւորին տեղը, այն ատեն հաւասարակշռութիւն մը կ'ըլլայ։ Բայց մի խնդիր կայ։ Մեծ խոշոր խնդիր մը նաեւ։ Մենք մեղքը Աստուծոյ դէմ կը գործենք։ Չէ՞։ Աստուծոյ դէմ կը գործենք։ Պէտք է Աստուած տուժէ մեր մեղքի փոխարէն նաեւ։ Ուրեմն թէ կատարեալ մարդ պէտք է զոհուի եւ նաեւ Աստուած պէտք է տուժէ։ Հիմա Ամերիկայի մէջ դատաստան մը տեղի ունեցած է, մարդ մը հաց գողցած է եւ բռնուեր է։ Դատարան կը հանեն, դատաւորը կը նայի դէպքին, որ մարդ անօթի մնացեր է, հաց գողցեր է, կը հասկնայ։ Կ'ըսէ որ կը հասկնամ, կ'ըսէ, քու յանցանքդ, կը ցաւակցիմ քեզի, բայց, կ'ըսէ, ըրածդ յանցանք է այս գիրքին համաձայն։ Ես չեմ կրնար քեզի առանց պատիժի արձակել, որովհետեւ կրնայի ուրիշ ճամբաներ փորձել, բայց դուն գողութիւնը փորձած ես։ Հետեւաբար ամենէն նուազ նուազը քեզի 10 դոլարի պատիժ կու տամ։ Բայց, կ'ըսէ, դուն 10 դոլար ունենայիր, արդէն հաց չէիր գողնար։ Եւ ձեռքը գրպանին կը դնէ եւ 10 դոլարը կը դնէ սեղանը, կ'ըսէ որ ես կը վճարեմ 10 դոլար պարտքդ։ Հիմա այս դատաւորը ի՞նչ կ'ընէ, թէ օրէնքը տեղի կը բերէ, բայց ինքը նաեւ ի՞նչ կ'ընէ, կը տուժէ։ Ուրեմն մենք մեղք գործեր ենք Աստուծոյ դէմ, եւ անոր պատիժը կատարեալ մարդի զոհաբերութիւնն է, բայց պէտք է տուժէ նաեւ Աստուած, եթէ ներէ մեզի։ Ի՞նչ է այս հաւասարութեան լուծումը։ Աստուած մարդացաւ Քրիստոսի մէջ, մարմին առաւ, կատարեալ կերպով կոյսէն ծնաւ, անոր մէջ Աստուած կար, մեծացաւ առանց մեղքի, ապրեցաւ առանց մեղքի, քարոզեց, հրաշքներ գործեց, աշակերտներ ունեցաւ, փաստեց որ ինքը Մեսիան է, բայց ինքը չծնաւ քարոզելու համար, աշակերտներ ունենալու համար, ինքը եկաւ երկու բանի համար, որ ոչ մէկ մարգարէ չէր կրնար ընել։ Ի՞նչ էր։ Մեղքին փրկագինը վճարել, մեղքը եւ մահը լուծել։ Բայց ի՞նչպէս պիտի լուծէր մեղքը եւ մահը։ Այդ ոչխար պիտի ըլլար, այդ գառնուկ պիտի ըլլար։ Երբ որ մկրտութեան կու գար, Յովհաննէս Մկրտիչը տեսաւ Յիսուսին եւ ըսաւ. «Ահա գառն Աստուծոյ, որ պիտի բարձրացնէ մեղքը աշխարհէն»։ Ուրեմն աշխարհի մեղքը կամ պիտի բարձրացնէ իր վրայ։ Ուրեմն Տէր Յիսուս եկաւ մեղքի իր վրայ առնելու եւ վճարելու խաչի վրայ մահուամբ։ Եւ վճարեց։ Վճարեց ամբողջ աշխարհի այդ հաւաքուած մեղքերը, որ Աստուծոյ արդարութեան առջեւ ի՞նչ կ'ընէ, կը կենայ, եւ Աստուծոյ արդարութիւնը տեսակ մը կ'արգիլէ, որ ապաշխարած մարդ, զղջացող մարդ երթայ դէպի Աստուած, որովհետեւ Աստուծոյ արդարութիւնը կ'ըսէ, որ չես կրնար գալ։ Հետեւաբար Հին Կտակարանի սուրբերը եւ մարգարէները, նոյնիսկ արդար հոգիներ էին, չէին մտած դրախտ, երբ որ մեռնէին, կը սպասէին, որովհետեւ Աստուծոյ արդարութիւնը ի՞նչ կ'ընէր, կ'արգիլէր, որ անոնք դրախտ մտնեն։ Ասոնք մարգարէ էին, ապաշխարած էին, ամբողջ օրը աղօթքով կ'անցնէր, բայց Աստուծոյ արդարութիւնը ի՞նչ կ'ըսէր։ Մեղք կայ, չվճարուած մեղք կայ։ Փրկագինը ո՞ւր է։ Չենք կրնար առնել։ Դուք տիկիններ էք, երբ որ հագուստները աղտոտուին, հաւաքուին, նոյն տեղը կը դնէք մաքուր հագուստներու հետ։ Չէ, տարբեր տեղ։ Ե՞րբ կրնան միանալ աղտոտ հագուստը եւ մաքուր հագուստը, երբ որ լուացուի յետոյ։ Հետեւաբար մենք ամէնքս, նոյնիսկ մարգարէ ըլլանք, մաքուր չենք։ Մաքուր չենք։ Ադամական այդ անէծքը մեղքի մեր վրայ կ'անցնի եւ նաեւ մենք ամէնքս ալ մեր միտքով մեղք գործեր ենք, փոքր կամ մեծ։ Հետեւաբար այդ մեղքը կ'արգիլէ, որ մենք Աստուծոյ արքայութեան մտնենք։ Երբ որ Տէր Յիսուս խաչուեցաւ, ի՞նչ պատահեցաւ, վարագոյրը երկուքի բաժնուեցաւ եւ հոնտեղ խորհրդաւոր տողեր կան, ինչ կ'ըսէ, սուրբերը յարութիւն առին եւ շրջեցին քաղաքին մէջ եւ այլն, եւ այլն։ Եւ կ'անցնի, շատ չխորանար։ Եւ յետոյ մենք Պետրոսի նամակին մէջ կը կարդանք, որ Տէր Յիսուս խաչուելէ յետոյ գնաց, ո՞ւր գնաց, դժոխք, եւ հոնտեղ քարոզեց հոգիներուն, դժոխքի դուռները խորտակեց եւ արդարները առաւ եւ տարաւ դրախտ։ Եւ այդ օրը նոյնիսկ այդ աւազակը Քրիստոսի հետ եւ միւսներու հետ միասին ո՞ւր եղաւ, դրախտում եղան։ Բայց տակաւին դրախտը երկինքի արքայութիւն չէ։ Անիկա ուրիշ անգամ, եթէ առիթ ըլլայ, կը խօսինք, բայց դրախտում մտան։ Հիմա այս պատմութեան մէջ որոշ հարցումներ կան, որ մէկը կրնայ հարցնել։ Ինչո՞ւ համար Աստուած այդպէս դաժան ճամբայ մը ընտրեց։ Չկա՞ր ուրիշ ճամբայ մը, որ մենք փրկուինք։ Ինչպէս ուրիշ կրօնքները կ'ըսեն։ Ի՞նչ կ'ըսեն ուրիշ կրօնքները։ Կ'ըսեն, որ ես մեղաւոր եմ, մեղք գործեցի, շատ լաւ, ի՞նչ է մեղքին հակառակը, բարեգործութիւն։ Բարեգործութիւն կ'ընեմ, աղքատներուն ճաշ կու տամ, դրամ կու տամ, կ'այցելեմ, եւ այդ բաները յետոյ Աստուծոյ մեռած ատենս կ'ըսեմ, որ Աստուած իմ, եկեր կշռենք մեղքերս եւ բարեգործութիւններս։ Եթէ մեղքերս շատ են, դժոխք նետէ ինձ, բայց եթէ շատ են իմ բարիքներս, ուրեմն ես դրախտ պէտք է երթամ։ Հետեւաբար, բարի գործերը ինծի կրնայ փրկել։ Եւ իրականութեան մէջ քրիստոնեաներու միտքին, շատերու միտքին մէջ ալ այդպէս է հոս, չէ՞։ Երբեմն յաճախ մարդոց կը հանդիպի, կ'ըսեն, այսօր եթէ ես բարի մարդ ըլլամ, բարիք ընեմ, ուրիշին վնաս չտամ, մի քիչ ալ օգուտ ունենամ, անպայման եկեղեցի պէտք է երթամ, այսպէս խորապէս հաւատքի մտնեմ ես, չեմ փրկուիր։ Աստուած ինձմէ չի կրնար հաճոյ մնալ այդպէսով։ Ինչո՞ւ համար անպայման Քրիստոսը պէտք է գար եւ այդ դաժան խաչի մահը ապրէր։ Բարի գործութիւնը չէ՞ր բաւեր։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Երբ որ տեսնենք, որ համոզուենք։ Բարի գործութիւնը չի փրկեր մեզ։ Ինչո՞ւ չի փրկեր։ Բարեգործութեան հակառակը ի՞նչ է։ Բարեգործութեան հակառակը ի՞նչ է։ Չարագործութիւն, չէ՞։ Շատ լաւ, որո՞ւն դէմ կրնաք դուք չարագործել։ Մարդուն դէմ, չէ՞։ Շատ լաւ։ Աստուծոյ դէմ կրնաք չարագործել։ Ինչպէ՞ս։ Ինչպէ՞ս կրնաս չարագործել Աստուծոյ։ Աստուծոյ դէմ ի՞նչ վնաս կրնաս տալ դուն։ Մեր բոլոր չարագործութիւնը մարդոց հանդէպ է, չէ՞։ Հա, հարկաւ Աստուած կը բարկանայ, անոր տարբեր հարց է, բայց չարագործութիւնը Աստուծոյ համար է։ Բարեգործութիւնը որուն համար է, մարդոց համար է։ Չարագործութիւնը որուն համար է, մարդոց համար է։ Մեղքը որուն դէմ է, Աստուծոյ։ Այսինքն ես մեղաւոր եմ, ոչ թէ ձեզի շատ բաներ չըրի անոր համար։ Ես մեղաւոր եմ, ոչ թէ ձեզի չարութիւն ըրի անոր համար։ Ես մեղաւոր եմ, որովհետեւ Աստուծոյ բան մը ըրի ես։ Հա՞։ Աստուծոյ դէմ գործուած յանցանքն է մեղքը։ Այս մէկ։ Երկրորդը, պնակիս մէջ երեք խնձոր ունիմ։ Չորս հատ տանձ դնեմ մէջը, քանի՞ հատ խնձոր կ'ունենամ։ Եօթը չեմ ունենար։ Ոմանք անմիջապէս կ'ըսեն, որ եօթը։ Եօթը ի՞նչ։ Խնձորներ եւ տանձեր չեն հաւաքուիր, չէ՞։ Տարբեր բաներ են։ Հիմա մեղքը, մտածեցէք, որ տակառ մը կայ, աղտոտ ջուր կայ այդ տակառին մէջ։ Եւ դուք անոր մէջը բարի ջուր կը թափէք։ Բարեգործութիւն ըլլայ ասիկա։ Ի՞նչ պիտի ըլլայ, պիտի մաքրուի՞։ Թերեւս թանձրութիւնը մի քիչ պիտի թեթեւանայ, բայց տակաւին աղտոտութիւնը հոն է։ Հետեւաբար, մեր խնդիրը բարեգործութիւն ընել չէ, հարկաւ բարեգործ պիտի ըլլանք, բայց բարեգործութիւնը արդէն կատարուած մեղքերուն լուծումը չէ։ Տարբեր էութիւններ են ասոնք։ Հետեւաբար, ես ուզածիս չափ բարեգործութիւն կատարեմ, իմ գործած մեղքս անիկա չի սրբագործեր։ Օրինակ մը տամ, մէկը պանքա կը մտնէ, կը կողոպտէ, փախած ատենն ալ մէկը կը մեռցնէ եւ չեն կրնար բռնել այս մարդը։ Երկրորդ տարին այս մարդը կը զղջայ եւ կը սկսի բարեգործութիւններ կատարելու։ Հիւանդանոցին կ'օգնէ, դպրոցներուն կ'օգնէ, աղքատներուն կ'օգնէ, ի վերջոյ 10 տարի յետոյ կը բռնեն այս մարդը։ Դատարան կը հաստատուի, մարդն ալ կ'ըսէ, որ այո, ըրի այդ յանցանքները գործեցի, բայց ես բարեգործութիւններ ալ գործեցի, նայեցէք ընկալագիրները, որտեղ ես օգներ եմ։ Եկէք հաշուենք, որ մէկը շատ է, հանենք անկէ, հետեւաբար դուք ինձ ազատ արձակեցէք։ Դատարանը ի՞նչ պիտի ընէ։ Պիտի ներե՞ն։ Պիտի ըսէ, որ դատաւորը, բարիք ըրեր ես, լաւ, անիկա մէկ կողմ, անիկա քուկդ է, բայց հոստեղ յանցանք մը կայ։ Կողոպուտ եւ ոճրագործութիւն կայ։ Ի՞նչ պիտի ընենք։ Հիմա անոր մասին խօսինք մենք։ Ուրեմն մենք պէտք է այս պատասխանը տանք։ Մեր բարեգործութիւնները կատարենք։ Եթէ դուք անօթի էք, հոստեղ ես մէկ այսպէս աման լեցուն ճաշ ունիմ, մէկ աման ալ ձեզի պիտի հանեմ արկաւթէ։ Բայց ասիկա չի փրկեր իմ մեղքերս։ Ասիկա ինձ բարի մարդ կ'ընէ։ Բայց մեր գործը բարի մարդ ըլլալ չէ։ Մեր գործը մեղքի պատիժը Աստուծոյ արդարութեան կողմէ ինչպէս պիտի սրբագործուի։ Եւ Աստուծոյ օրէնքը կ'ըսէ, որ հաւասարակշռութիւնը կարելի է միայն մահով։ Բայց պէտք է անմեղ մարդ, անմեղ մարդ չէր կրնար ծնվել։ Ուրիշ ճամբաներ ի՞նչ են մեղքէն փրկուելու համար, գիտէք, որ մարդիկ կ'ըսեն, ի՞նչ։ Հա, ապաշխարութիւն։ Եթէ մենք զղջանք իրապէս մեր մեղքերու համար, արցունք թափենք, գետինները ծեծենք, 40 օր ծոմ բռնենք, երթանք ամէն օր եկեղեցի, մոմ վառենք, մատաղ կատարենք մենք, մեր ապաշխարութիւնը մեր մեղքերը կը սրբէ՞։ Ոմանք կ'ըսեն, որ կը սրբէ, բայց նախկին օրինակին նայինք մենք, նախկին օրինակին, այդ մարդը դատաւորին առջեւ սկսեր լալ, ողբալ, եւ դատաւորը իրապէս սիրտն ալ ցաւեր անոր։ Կրնա՞ր ըսել, որ ըլաւ, քեզի ցաւեցայ, գնա։ Չէր կրնար։ Հետեւաբար, Աստուած շատ կը սիրէ ապաշխարողը, զղջացողն ալ շատ կը սիրէ եւ կ'ուզէ փրկել, բայց իր արդարութիւնը արգելք է։ Պէտք է փրկագինը վճարն է։ Հետեւաբար, զղջումը մեր փրկութեան համար կատարեալ միջոց չէ։ Սկիզբ է, պէտք է զղջանք մենք, պէտք է ծոմ բռնենք, պէտք է իրապէս փաստենք, որ մենք մեղքէն կ'ուզենք հեռանալ, բայց պէտք է մեղքին փրկագինը վճարուէր, պէտք է անպայման Յիսուս մեզի համար մեռնէր։ Ուրիշ ճամբայ գիտէ՞ք, որ ուրիշները կը խօսին, ինչպէս կրնանք փրկուիլ մենք, կամ ուրիշ կրօնքներին մէջ ինչ կ'ըսեն։ Ոմանք սապէս կ'ըսեն, օրինակ, իսլամութեան մէջ կայ, իրենց մարգարէն, կամ մովսիսականութեան մէջ, Մովսէսը, Մոհամմեդը, երբ որ մեռնին իրենք, Աստուծոյ դատաստանին առջեւ պիտի բարեխօսեն։ Պիտի ըսեն, որ սա մարդը անցնի, սա մարդը լաւ կը հաւատար, անցնի, սա մի կողմ երթայ։ Սուրբերու, մարգարէներու, բարի մարդոց բարեխօսութիւնը մեզի կը փրկէ՞ արդեօք մեր մեղքերէն, մեր մեղքերը կը սրբէ՞։ Հրեշտակների բարեխօսութիւնը, Մարիամ Աստուածածինի բարեխօսութիւնը մեզի մեր մեղքերը կը փրկէ՞։ Ոչ։ Ոչ մէկ մարդ ուրիշ մարդը չի կրնար փրկել։ Քիչ առաջ ձեզի խօսեցայ, Աստուծոյ արդարները, մարգարէները կը սպասէին Քրիստոսի մահը, որպէսզի դրախտ մտնեն։ Ոչ մէկ մարդ չի կրնար փրկել ուրիշ մարդ մը, որովհետեւ ինքը մեղքին տակն է արդէն։ Եսայի մարգարէն սուրբ էր, չէ՞, մարգարէ էր իր ժամանակին։ Աստուծոյ հետ երես առ երես խօսելու մակարդակ էր։ Սուրբ Գիրքի մէջ գիրքը կայ։ Երբ որ կ'աղօթէր, թրանսէ անցաւ, իր հոգին բաժնուեցաւ մարմինէն, բարձրացաւ Աստուծոյ լոյսին։ Հա՞։ Երբ որ Աստուծոյ լոյսը տեսաւ, գետին ինկաւ։ Չէր կրնար նայիլ այդ լոյսին։ Հրեշտակները նոյնիսկ չէին կրնար նայիլ։ Քերովբէները երկու թեւերով իրենց երեսը կը կղպէին, երկու թեւերով ոտքերը երկու կողմ կը թռչէին եւ կ'ըսէին. «Սուրբ, սուրբ, սուրբ, Տէր զօրութեանց, լի են երկինք եւ երկիր փառօք քո»։ Ուրեմն, Աստուած որ այսպէս սուրբ է, երբ որ մարգարէն կը տեսնայ անիկա, «Վայ», կ'ըսէ, «իմ մեղաւոր մարդս եւ մեղաւոր ժողովուրդի եւ շրթունքները աղտոտ ժողովուրդի մէջ կ'ապրիմ ես»։ Մեր բոլոր բարեգործութիւնները աղտոտ քուրձերուն կը նմանին։ Ի՞նչ եղաւ մարգարէն, իր ժամանակին իր մարդոց առջեւ սուրբ էր, բայց երբ որ Աստուծոյ առջեւ գնաց, այն ատեն հասկցաւ, թէ այդ գործած մեղքերը, որ անկարեւոր էր թէ իրեն համար եւ թէ ուրիշներուն համար, բայց հոնտէ մէջտեղ էր։ Երբ որ ճերմակ հագուստին վրայ աղտոտութիւն կայ, քիչ լոյսի մէջ չ'երեւիր անիկա, բայց զօրաւոր լոյսի մէջ մէջտեղ կ'ելլէ եւ կ'ամչնայ անկէ։ Հետեւաբար մարգարէները Աստուծոյ արդարութեան առջեւ պարտաւոր են Աստուծոյ։ Իրենց մեղքի համար հաշուետու են եւ իրենք ալ պէտք ունին մէկը։ Այս կը նմանի որ, ըսենք որ ձեզմէ մէկը պետութեան պարտք ունի 5 միլիոն դրամ։ Ինծի կու գայ, կը տեսնէ որ հարուստ եմ ես, շատ կը ցաւի, լաւ, լաւ, կ'ըսեմ, ես քեզի կը ճանչնամ, լաւ մարդ ես, քեզի համար ես երաշխաւոր կ'ըլլամ։ Եւ կ'երթանք պետութեան պաշտօնեայի առջեւ, կ'ըսեմ որ ես այս մարդուն երաշխաւոր եմ։ Ի՞նչ պիտի ընեն։ Իմ տետրակներս պիտի նային, որ ես անոր դրամը կրնամ վճարել թէ ոչ, պիտի նային եւ պիտի տեսնեն որ ես 5000 դրամ պէտք ունիմ, պարտք ունիմ պետութեան։ Ի՞նչ պիտի ըսեն ինծի։ Նախ, դուն քու պարտքդ, այո, դուն 5 միլիոն չունիս, բայց դուն ալ պարտք ունիս։ Նախ դուն վճարէ անիկա, յետոյ միւսն ալ։ Հետեւաբար Մովսէսը չէր կրնար բարեխօս ըլլալ իրեն հետեւող ժողովուրդի համար։ Ոչ Մուհամմեդը, ոչ Բուդդան կրնայ ըլլալ։ Ոչ Մարիամ Աստուածածինը կրնայ ըլլալ։ Մէկ բարեխօս ունինք միայն մեղքի ներման համար։ Մենք բարեխօսներ ունինք, մենք իրարու համար բարեխօս ենք եւ Աստուած կը լսէ, բայց ուրիշ բաներու համար։ Մարիամը մեծագոյն բարեխօս է, բայց ուրիշ բաներու համար։ Մեղքի համար ի՞նչ ունինք, ուրիշ ոչ մէկ բարեխօս չունինք, բացի Յիսուս Քրիստոսից։ Առանց անոր խաչին փրկութիւն չկայ ոչ մէկ մարդու, քրիստոնեայ կամ ոչ քրիստոնեայ։ Նոյնիսկ միւս կրօնքներու մարդիկ, անոնց արդարները, եթէ օր մը պիտի փրկուին, անպայման պիտի փրկուին, որովհետեւ Տէր Յիսուս Քրիստոսը անոնց փրկագինը եթէ վճարէ իր արեամբ։ Միայն ճամբան այդ է։ Աստուծոյ կամուրջն է Յիսուս Քրիստոսը։ Երկու անդունդ կայ, մարդկութիւն եւ Աստուած։ Մէջտեղը անդունդ, մեղքի անդունդ։ Միայն Քրիստոսի խաչն է։ Եւ միայն այդ խաչն է, որ մեղքէն մեզի դէպի Աստուծոյ արդարութեան կը տանի։ Միայն այդ խաչի ճամբայէն անցնիլ։ Հետեւաբար, մարդկութիւնը միշտ այս կողմն է, ուզածին չափ արդար ըլլայ։ Ամէն մարդ պէտք է ընդունի, որ Քրիստոսն է Տէրը, Քրիստոսն է Փրկիչը եւ իրմէ զատ ուրիշ ճամբայ չկայ։ Այս աշխարհում կամ միւս աշխարհում, որովհետեւ Աստուծոյ նախախնամութեան սահման չկայ, Աստուած երբ ինչպէս կը փրկէ, մենք չենք գիտեր, բայց Քրիստոսի առանց այդ խաչի զօրութեան, առանց հոնտէ թափուած արիւնի փրկագինի զօրութեան, չկայ ոչ մէկ մարդու համար Աստուծոյ արքայութեան մտնելու դուռ։ Ուրեմն Քրիստոս եկաւ այդ փրկագինը վճարելու համար, ապաշխարող մարդոց համար, Աստուծոյ դառնալ ուզող մարդոց համար, բարի մարդոց համար, բարեգործութիւն ընող մարդոց համար եկաւ, այդ ճամբան բացեց։ Ուրեմն, մինչեւ որ ես Քրիստոսի խաչով չմիանամ, ինձ համար մեղքերէն փրկութիւն չկայ։ Ինչպէ՞ս պիտի միանամ ես Քրիստոսի հետ, 2000 տարի անցեր է, ուրտեղէ՞ն պիտի գտնեմ անոր արիւնը, ուրտեղէ՞ն պիտի գտնեմ Քրիստոսը։ Կը բաւէ՞ թէ շարունակենք։ Շատ լաւ, ուրեմն, այս խօսքերուն կը շարունակենք մենք գալ շաբաթ։ Ուրեմն սա հարցումն է։ Քրիստոսը ապրեցաւ 2000 տարի առաջ։ Եւ նաեւ Քրիստոսը տարբեր մարդ է, ես տարբեր մարդ եմ։ Ինչպէ՞ս անոր ըրածը ինձ օգուտ կրնայ բերել։ Եթէ ես հաց ուտեմ, ձեր փորը կը կշտանա՞յ։ Ոչ։ Ես գիրք կարդամ, դուք կը խելօքնա՞ք։ Ոչ։ Ես լուացուիմ, դուք կը մաքրուի՞ք։ Ոչ, որովհետեւ մենք տարբեր մարդիկներ ենք, չէ՞։ Ուրեմն Քրիստոս տարբեր մարդ էր, Աստուծոյ որդին էր, սուրբ էր, մեռաւ խաչին վրայ, յետոյ յարութիւն առաւ, բայց ես ինչպէ՞ս պիտի օգտուիմ իրմէ, իր ըրածներէն։ Ուրեմն ասոր մասին պէտք է մտածէք եւ գալ մեր հաւաքոյթին, երբ պիտի ըլլայ, ուրբաթ օրը ասոր մասին մենք կը խօսինք։